sa, kisa nou lé avèk nou la. Philippe, koman sa va ? Oui, sa va bien. Philippe le Chinois, mé pa la omoin. Oui. In kuizinié. Oui. Hein, é la ou marsh avèk out tablié tout, hein ? Oui. Bin, hein, é la ou sa kuizine in pé pou nou la, zordi alor ? Oui. Hein, é kosa sa fé konmsa ? In soté soté por é in soté poulé ? Poulé. Ouais, ouais. Avèk dé légim konmsa, a out fason. Oui. A out fason. Nou la shanzé, nou té prévi fé in ot trik, mé la nou fé sa. Hein, dakor. Ouais. Lé bon, alor, parske kosa ou té prévi fé ou la ? Nou té prévi fé in por o shanpignon. Ouais. In rougay zandouyèt. Ouais. É apré, in ti salad maïs ou in salad krudité. Mé la, la raté. La raté parske out shofèr la raté. Donk, di kou, té oblizé ni an bis, ma ni trap aou a Saint-Denis. Oui. É ma la fé in pé lé kours, hein. Oui. Donk, di kou, nou la fé avèk sak néna, hein. Oui, mé nou va fé. Apré, nou néna in kamarad osi la, li vien pou fé amenn in poison, in tilapia. Oui. Hein, li la fé in kari tilapia. La di amoin si li gingn in pé kokiy, li amenn in pé kokiy, oui, kokiy la rivièr, hein. Mé sa lé pa sir, hein. Oui. Hein, la, nou fé in plan si la komèt, nou la, hein. Mé bon, an tou ka, nou lé sir ke la ou sa fé anou in soté de por é in soté de poulé, é le poulé é le por i vien de shé Alagama, la sharkitri, atèr la, Kartié Fransé la, la. Oui. É ma la pri dé kuis de poulé dézosé. Dézosé, bin, lé bon sa, pou sa. Nou va travay avèk. Lé bon alor, hein, oui, le fé lé asé for laba, mi pans, néna in karay, nou néna tout bann zépis laba. Oui. Hein, nou mont tout de suit. Oui. Épi apré, nou artrouv laba, lé bon ? Nou prépar anou laba. Ou prépar aou laba, le tan i mèt tout an plas, sa tab é tout, apré nou komans. Lé bon. Lé bon ? Dakor. Alé, bin, lé bon, lé bon. La, nou ariv dan in ti shemin. La, nou néna la kat voi anlèr laba. Sa, sé in ti rakoursi, mi pas pou alé Bassin Labou, zénéralman, moin, hein, parske sé pa le vré shemin, hein. Oui. Sé in shemin rakoursi. Le shemin lé zoli. Donk, défoi, mi èm bien pas par isi. Shemin Komine Bèg. Oui. Sé pa shemin Komine Bèg, sa, hein, sé shemin Komine Ango. Ah, shemin Komine Ango. Oui, parske la, devan la, néna le ti vilaz de Komine Ango. Oui. É tout de suit apré, nou néna le shemin Bassin Labou, hein, pou arivé ziska shé nou, hein. É rogard koman lé zoli, se shemin-la. Hein. Bon, fo fé atansion parske i kroiz in ti pé difisilman, mé le shemin lé zoli. Shemin Komine Ango. Voilà. Ou voi le Bassin Labou ? Oui, la, hein ? Le Bassin Labou. Sa, sé le Bassin Labou, sa, hein ? Oui. Voilà. É la, apré, tout isi la, sa, sé le studio. Oui. Tout le lon la. Voilà, nou lé arivé. Koman sa va, mésyé Miguel ? Kanal Austral lé dan la plas. Hein, ah oui. Lé bien. Le tan lé agréab. Ah, le tan lé agréab, hein. Ah oui. Zordi, nou néna in bon meni la. Hein. Parske mi voi la tab lé bien ranzé, lé zoli la. Nou ali la tab la, konmsa la. In boug i sort Saint-Pierre, sa, non ? Bin, in boug i sort dan le sid. Bin. An se moman, na bonpé de moun le sid i vien fé kui manzé Kanal Austral. Ah oui. Ah, pou lanmèrdé, pou amenn dé pòz zot le soir. Ah oui, apré ou shant. On dirait le sud. É ou koné kisa i shant sa, ou ? Bin oui, bien sûr. Kisa ? On dirait le sud, on dirait le sud, on dirait le sud. Atann, la, koman i apèl ankor ? Komans par N. N, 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 N I. N I. Ni. N O. Nino. Nino Ferrer. Ah bin oui, Nino Ferrer, ouais. Mé lé vié. É kisa i shant la, Que la montagne est belle ? Zafèr. Ferraille. Ouais. Jean Ferraille. Jean Ferraille. É kisa la shant Il suffirait de presque rien ? Ah, la, mi koné pa. Ah, Serge Reggiani. Serge Reggiani. Oui, é pa sèlman sa, hein. Les loups sont entrés dans Paris. Atann, atann, eh, bon, morso fransé, le gayar, sa. Ah, ouais. É la lang fransèz, lé bon. Ah, ouais, ouais. É mi pé fé in ti big up. Fé in big up. In ti big up, néna in ta de moun i gard Kanal Austral. É Pascal, é Iva. Ouais. In trin konmsa, mi koné pi tro, mé li abit o Por. La di li kif Kanal Austral, son madam i èm Kanal Austral. Ivara ? Ivara ? Non, Iva, Iva. Iva. Ouais, ouais. Li zoué football o Por, li. Ah, ah. É la di koman, té, li lé kontan, li, sou la mizik, té, bin, sa i fé le nésésèr. É apré, voilà, fé, hein. Ouais, ouais. Apré, néna ali, néna Pierrot Fontaine, avèk son madam, la, la-o. Banna in koup, banna i fé la mizik. Ouais, ouais. Ma di azot, in zour vien fé in karé isi, big up azot. Ouais, ouais. É big up tout demoun i gard Kanal Austral. Lé bon. Dan loséan Indien, partou dan le monn, ousa nana la mèr, ousa nana in il, ousa nana in la tèr, bin, big up azot. Hein, alor, i fo nou dir osi in ti kou, in ti kominiké, hein, oui, ke zordi la, hein, bon, la shanj in ti pé lé trik, la nimérotasion la shanj in ti pé. Ah oui. Isi, nou, La Rényon, non, nou, sur Canal Plus, nou lé toujour la shèn 23, lé zot shèn la pa shanjé. Oui. Mé sur Canal Plus, Madagascar é Mayotte, Comores, Seychelles, é lé zil de Anjouan, Mohéli, tousa, la shanjé. Nou lé 219, parske Canal Plus, Métropole, soi-dizan, la désidé ke, é bin, Antenne Réunion, Réunion Première, Télé Kréol, Kanal Austral, é bin, sera dan lé shèn 200. É mi koné pa poukoi, hein. Ma vi sa, ma partazé sa. Ou la partazé ? Oui. Hein, dakor. Mé donk, mintnan, lé jan ki rogard anou, ki son a Madagascar, a Mayotte, o Comores é tousa, é bin, nou lé la shèn 219. Ok, 219. Voilà. Ouais, par kont, lé jan ki son a Mayotte, ki son sur SFR, sé toujour la shèn 20. É pou lé jan ki son toujour a Mayotte é ki son sur la shèn de Orange, sé toujour 39. Voilà. Voilà. Konm di Stéphane Coindin. Bin voilà. Voilà. Alor, in ti big up Christelle, si ou antann anou, si ou anou, big up aou. Ouais, Christelle, lot koté la mèr laba, li, dan l'Hexagone. Avèk Cristal osi. Avèk Cristal, zot lé parti bat karé dan l'Hexagone, la. Zot na rézon. Ouais, ouais, ouais. Tanzantan, i fo évadé. Ouais, ouais, hein. É tanzantan, azot, zot i évad azot avèk Kanal Austral. Ouais. Zot i alim zot télé é zot i sort pi dovan. Voilà, talèr ou parl de la fami Ivara. Ivara. Hein ? Ivara. Hein, mi fé in ti koukou a Émilie Ivara. Èl ma kroizé se matin. Ma kroiz ali se matin, li té antrin de, atann, atann, non, non, shant la. Hop ! É. Oté, sa, non. Ouais, bin, ma rankont Émilie Ivara se matin. Dakor. Bin, a stasion, bin, ouais, ouais, bin, la, bin, konmsa, la, li gingn isi, li, parske moin, li sort in pé tar, travay, tousa. Donk, ma di, la proshèn foi, li va ni bat in tour shé nou. Bien sir, fo di ali vien avèk son sèr, son fami. Bin oui. Té, Emmanuel, souvan, li vien, mé néna in afèr pou Daou osi, dan mon loto, ma oublié. Kosa ? Di, koman, Di Rocco, ou rapèl ? Ah oui. Koman i apèl ali ? Di Rocco, sa ti shant, Cuento, Di Rocco Cuento. Ouais. Ladan, néna in marmay, hein, i apèl, ladan in CD pou Daou avèk in afèr de, sa mèm, le Di Rocco Cuento, la. Anvoy amoin in mésaz. Anvoy amoin in mésaz, bin. Voilà. Épi, bin, ouais, Émilie Ivara avèk tout son fami, lé bienvenu, Kanal Austral. Bin ouais. Parske Jean-Claude i èm tout demoun. É osi, néna in boug, ma trouv ali dan lanboutéyaz, é Kalbas Production. Ouais. É Dominique ? Dominique Maillot. Ah, ouais. Ma di, té, Dominique, kan ou vé fé in tour Kanal Austral, koné kosa li di amoin ? Ah, mèm, li di aou, li di amoin koman, ou yèm pa li. Atann, moin, yèm pa li. La di koman ? Dominique lé kamarad toultan, li apèl amoin. La di Kanal Austral, li yèm pa li. La di, banna i invit pa li, par isi, par laba. Mi di, arèt di ninport koi. Ah, donk, in ot Dominique Maillot, donk, in bonpé Dominique Maillot, alor. Non, Kalbas Production, mi koné ali, moin. Bin, mi koné ali, moin. Parske Dominique Maillot, kan ou rouv la mienne, in bonpé, hein. Té, Dominique Maillot, Kalbas Production, moin la di èk Jean-Claude, démèrd aou, ansort aou. É big up aou, ou koné, Kanal Austral i yèm aou. Bon, ma parl Dominique, in kamarad sa. Alor, mé mi di, é li va oir, nou dé ansanm, de tout fason, la, li va oir ke dèk néna in spéktak, in trik konmsa, li apèl amoin pou ke nou puis kominiké osi pou li. Mé non, bin, de tout fason, la, moin, ma la di aou, li va oir ke mi lé pa in moun i kor dan tant. Ma la di, mé makro, Jean-Claude Coindin, ouais, li la di. Ok. Eh, na Philippe la avèk nou la. Philippe, gran kuizinié shinoi. Ah, Philippe le Chinois, ki la fine mèt son tablié de shinoi. Hein, parske sa, sé in tablié de shinoi, sa. Regard sa, konm lé bouton, la fason li fé la. Sé in tablié de kuizinié shinoi. Non ? Non. Ou la anlèv out linèt ? Ah bon ? Tablié métro. Eh, ou la anlèv out linèt ? Oui. É bin, ou kuizine pa, ou kuizine pa avèk out linèt ? Non, la, mi tir mon linèt. Ah, la, ou tir out linèt. Akoz dousman, an se moman, hein ? Parske la, i fo mi aprosh pré, apré, demoun va dir konmsa. Oui. Oui. Linèt la, sa mi mèt pou le, mé la, mi mèt pa la. La, ou mèt pa. Mi mèt pa. Kan mi travay, mi mèt pa, lé zénan. Lé zénan. Voilà. Dakor, alor. Ouais. Lé bon, alor. Ok. Lé bon. Li mèt son linèt pou gard fanm dan son min, li. Ah, non, parske, bin, dan linèt, ou voi myé. Ou voi lé zoli dam. Ah bon ? Mé li kas lé kui. Mé sa, li kas lé kui, sa, ou koné pa li, ou ? Ou koné pa Émilien ? Non, non. Ah bon ? Ah bon. Non, aou, kèlkin de sérié, oui, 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 aou, sé in bon kuizinié. É ou sa mont anou zordi koman i fé la kuizine. Oui. Hein ? Ou sra pa tousèl parske talèr la nou ni vien, hein ? Oui. Mé sa, sa ou prépar touzour bann légim é tousa, mé vien oir tazantan. Oui. Parske sa, sé in pé lon préparasion, hein ? Ah non, sa va partir in pé rapid. Ah oui, sirtou ke ma donn aou mon koupré, i koup bien. Oui. Hein, ma fine kour dèrièr lé shat, té rod manz la viann la, la. Hein ? Ah, ou la kour dèrièr lé shat isi. Le shat rod shé èk nou. Solman la, le shat lé malin. La trouv dé moun pli malin ke li. Ah, moin, ma bar lé shat dovan, la bar lé shat dèrièr. Ah oui, la larg sa, li. La trap ali. La larg la viann la, li. Ah bin. Bon, alon préparé, alon mont amoin in ti kou tout légim k'ou néna, parske la, nou néna plizièr légim la. hein, et pour faire un sauté de poulet, et un sauté, là, ça, c'est le poulet, c'est la cuisse de poulet désossée. Et ensuite, ça, c'est un porc. Hein, la pou rienk ou manz de la, ouais. Non, mé lé pa grav, nou na kèlkin i vien talèr, sa fé kari lapia. Lapia. Ouais. La, demann pétèt ke si li gingn in ti pé bouyon koki, li amenn in ti pé koki, fé in bouyon. Nou la bien dégusté ali. Nou va oir, hein, nou va oir si lo koki lé la. Mé an tou ka, lo lapia lé la, li vien talèr, hein. Si nana pou inn, nana pou dé. Ouais, ouais, ouais. É la, mi koz konmsa, si talèr li vien pa, koman mi fé avèk lapia la ? Li vien, li. Li vien, li ? La, la rivièr la monté, la. Ouais, li apèl Babiche. Lapia. De tout fason, si li vien pa, ma fine di son non. Lo lapia, sa sort dan la rivièr, sa vol dan son panié. Ah, ouais, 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 ouais. An plis, sa va nou péshé, sa. Ouais. Bon, mé la, sa, akoz ou la dékoupé, ou ? Inn lé pa bon, sa. Non, mé la, sèrv inn, la. Sèrv inn, sèrv le mien, sèrv le mien. Hein ? Solman le mien lé pa le rotour. Oui, non, mé le mien lé pa le rotour, hein ? Non, non, néna dot, ouais. Bon, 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 bon. Néna dot. Ok, ok, alor, lé bon. Sèrv sa la. Lé bon. Eh, on diré son tablié, sé in kimono, non ? Sa parèy in moine, in moine, li rosanm in moine. Eh bon ? Li lé in kaf. Gard, gard, lo pati di amoin, li apèl le Chinois. Ah, moin, mi apèl Philippe le Chinois. Philippe le Chinois, mé kan ou gard, sé konm i gard ali, li rosanm in moine Shaolin. Ah bon, hein. Philippe, mé out non, ma zamé koni, moin, dopi lo tan ou vien isi la. Mon nom, sé Farhan. Hein ? Farhan. Paran ? Farhan. Ah, sé in non malbar, sa ? Ah non, pa malbar. Sé shinoi, sa ? Non, kréol, sa. Ah bon, in kréol, bin, apré, non kréol, de kèl orizine ? Li apèl Farad. Koman ? Farad. Farad ? Non, Farad. Ah bon, oblizé pa di sa, moin. I fo tourn la lang kan ti di Farad. Sa, sé in malgash, sa. Li lé konm moin, li lé malgash, é moin, je suis un Réunionnais. Ah bon. Hein ? Pa malgash. Pa malgash osi, ou ? Oui, mé ou lé, ou fo la, gard, di ou malgash, ou ? Non, moin pa malgash, non. Ou lé shinoi ? Non, mé pa shinoi. Eh, mé ou lé koi, alor ? Eh, moine Shaolin. Oui. Bon, mé la, sa ou koup bann viann par ti morso, parske la, sa komans a fé out soté, la. Oui. Sé in soté tradisionèl. Ma alé rod in ti pé tout lé zingrédian, hein, sos siav, sos but, mé la, du vin shinoi. Mé mèm tout sa, mé la, pou oir sa fé avèk, sé bon ? Oui. Mé bon, alor, hein, nou na mèm dé Jean-Béric Germé zordi, hein. Ouah, Jean-Béric Germé, hein. Jean-Béric Germé. Big up la fami Liv, banna i fé sa. Isi La Rényon. Ah bon ? Karine Liv, son papa, i fé sa avèk son sèr. Dakor, nou sa pa oir ali in zour pou gardé koman i fé. Ma alé, ma di azot, vien isi, fé in afèr. Amèn aou, amèn aou. Bin voilà, lé myé nou sa sort. Karine Liv, si ou antann, di papa konmsa, t'arèt pa, Jean-Claude i vien son kaz, gard, bon, gard, voilà. Koman i kiltiv le Jean-Béric Germé. Voilà, voilà, voilà. Alor, mon koupré i koup bien, Philippe ? Oui, le koupré i koup bien. I koup bien ? Ah oui. Ah, bin, lé bon. Ah, mé eh, ou la vi, ma tann koz, machin. Lo lapia la arivé. Lapia arivé. La, ma tann di, mi di son non, moin, la, si lapia la i vien pa, la, démèrd ali. Ah. Eh, Babiche lé la avèk nou, lapia lé la osi. Koman sa va, Babiche ? Ah, Toto, sa va ? Sa va, sa va, sa va, sa va. Eh, lo lapia lé la ? Hein ? Koman i lé ? Koman i lé ? Koman i lé ? Lé dan lo shé la. Ah bon, na lontan ou té vé rankont amoin ? Ah oui. Hein, ouais, ouais, ouais. Ou la gingn rankont Milia osi. Bin ouais, zordi na rienk bann shov, ah oui, ah oui. Na rienk shov isi, amoin pa ankor, in ti pé, hein. Tèt razé, tèt razé, na lo kuizinié osi, Philippe, tèt razé. Bon, Babiche, tèt razé, koman sa va, ou ? Kont bann malbar. Hein ? Konm touzour. Ouais, sé bon. Na in ti pé la pli, mé nou va éséy fé avèk. Sé pa grav, isi, kouvèr isi. Bin, bon, ou la vi, Philippe, laba, sa komans fé son soté de por, son soté de... Alé, avan, avan, ma fé. An mèm tan, hein, ou préfèr pa in ti pé de boi, hein ? Oui, alé. Lé bon, nou na in ti pé de boi, nou na lo boi, la. Lé bon, nou alim ali. Lé bon, é kosa ou amenn pou nou, la, zordi ? Ah, bin, ma préparé. Ah, ou la préparé ? Atann, ma alé oir in ti kou, hein. Ah ouais. Bon, voilà lo ti lapia. Alor, sa, sé lo ti lapia, hein. Alor, li té kèl grosèr, donk ? Té omoin konmsa. Omoin konmsa, mé na in pé lé gro, na in pé lé pti, mé na in ti pé ankor antié, bien, tout lé koupé, la. Non, non, tout la fine koupé, préparé. Tout la fine koupé, fine nétoiyé. É sa, nou koup sa dan de la. Sa, in ti konbava avèk in ti piman la kour. In ti piman la kour ? In ti piman la kour. Piman osi, moin, mé sa, mi koné pa si sé la kour, lé pa la kour, sa. Hein ? Sa, sé piman papa, sa. Ah bon ? Hein. É la, ou sa fé ali koman, an kari kréol ? Fé an kari kréol. Mé bon, mèt in pé tomat, mèt in pé zoignon, mèt in pé lay, mèt in pé lo tin. Sa va. Na tout sak i fo. Lé bon. Lé bon, alor, ok, alé, alor. Mintnan, voyé. É kosa la pasé, ti bouyon koki la, la pa gagné ? Té la pa gagné. La sézon pa bon ? Non, mé bientôt. Dolo la désann ? Voilà. Dolo la désann. É dolo la in pé fré isi, ouais. La pli i tonm. Dolo la in ti pé fré osi. Dolo lé fré. É kan dolo lé fré, li la pa tro koki. Si, non, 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 mé lé pa konm lété. Lété na plis. Ah, lété na plis. Ouais. Nou atann kan lété, alor. Voilà. Kan nou na lété, la, ou amenn in ti pé, nou fé in ti bouyon koki isi. Nou fé in ti bouyon koki, nou nora in bon ti kari shevakine. Lé bon, lé bon. Pa dan mon rivièr, shevakine, solman. Non, dan le mien. Lé bon, lé bon, ok, alor. Alé. Lé bon, parske dernié moun la fé in bouyon koki isi, sété, Adam. Non, Jean-Luc Adnon. Ah oui. Dernièrman. Lé bon. Bon, mé sa la, sa ou prépar out zépis, prépar tout, parske Philippe, li, a koté, li avans, li, in. Oui. In, Philippe, li avans, in. Ah oui, Philippe, lé gayar, travay kan ou néna in koupré, in kouto i koup bien konmsa la, in. Oui. Ouais, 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 ouais. Sé pou sa mi prèt pa sa domoun, mi ramas. In ? Dèk néna in moun i ariv la, si mi èm bien lo moun, mi donn ali. Mi prèt ali. Ah, prêté, oui. Ah, mi prèt, mi donn pa, in. Ah, non, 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 parske apré la, ou lé annuiyé, kan ou antrinn fé la kuizine, ou rod in bon zouti, ou trouv pa. Bah oui, non, mé sa i rann sèrvis, sa. Rann sèrvis. Ah oui. Mé bon, alor. La, konm la, ma la pa amenn mon kout, ma pa amenn rien. Ben la, lo koupré la, i rann amoin sèrvis. Ben voilà, voilà. Ah, nou néna dé jan ki vien talèr, in, é ki manz pa pork, par religion, par exemple, hein. Oui. Donc, du coup, mélange pas le porc avec le poulet. Hein, kan ou la fini, i fo nétoiy bien koupré avan koup le poulé. Sé bon ? Ben la, ou koné koman i fé ? Hein. Koman... Ben, sinon, ou mèt in ti pé lo safran, ou mèt dési lo koupré avan koup lo poulé. Ah, non, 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 non. Non. Mé la, ou koné koman i fé ? Hein. Ben, sak i manz pa pork la, ben, mi prépar lo poulé avan. Ah. Apré, mi prépar lo pork apré. Lé bon. Lé bon. Dan marmit. Ouais, mé kan ou koup konmsa la, koup pa avèk lo mèm koupré. Oui. Lav ali bien avan. Oui. Lé bon. Lé bon, alor. Ouais, OK. Ouais. Hein, koné, fo rèspèk tradision é lé koutim é la relizion an mèm tan. Oui, sa, fo rèspèkté. Fo rèspèkté sa. Hein ? Ouais. Lé bon ? Lé bon. Dakor. Alé, talèr. Ben, bon, à talèr alor. Ouais, sa. Lo fé pou rantré ? Ouais. Ou la kanf ? Ah, Philippe, oui. Ou la amenn kanf ? Zip. Ah, ou la amenn in zip. Mé non, ou la pa dan in zip. Ah, ben la, lo zip. Sa va ali avèk sa. Va alé. É apré, nou néna ankor de boi dèrièr la, hein. Donk, na pa de problèm, nou néna de boi zordi la. Problèm. Hein, é bon ti kari la piav avèk sin fé de boi la, lé bon sa, hein ? Hein, bon, hein, ah oui, bien fé frit ali, bien mèt lasézonman k'i fo. Ah oui. Ben ouais, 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 ouais. Eh, la di konmsa, frit pa la piav. La di konmsa, la piav néna in gou labou, lé pa vré sa, non ? Non. Dépan koman ou nétoiy. Ouais. Dépan la fason de nétoiyé. Bien nétoiy ali, la bien préparé, konm mi mèt lo vinèg, tout sak i fo pou nétoiyé. La poin gou labou. Ah, parske li vien dan la vaz, li, in ti pé kan mèm, hein. Li vien in ti pé dan la vaz, li, hein. Sé in poison d'lo dous. Ah, voilà, in ti pé d'luil dési, parske la di konmsa, na in pé, la di konmsa, i alimant pa de fé avèk de luil, mé na in pé avèk kozman, i alimant de fé. Ben, i apèl sa lèksprésyon mèt de luil sur le feu. Mèt de luil sur le feu. Ben, ou koné sa, non ? Hein ? Sé sa, sé sa. Milia osi i koné sa. Hein ? Mèt la min ansanm. Hein ? Gard son do, lé marké. Sa, son do, lé ékri. Hein ? Association Jodi, mèt la min ansanm de Grand Galet de la Cascade Langevin. Sé sa, alor ? Nou lé la, nou lé la. Nou lé la, alor ? Ah oui, nou lé la. Lé bon, i reprézant. Oui, ah, nou lé la pou lé démuni, konm i di aou, ouais, nou èd demoun, konm i di aou, la poin rien. Ouais. Sinon sa, kan dan in tan siklonik, ouais, sa i ariv aou in kas, ben, in ti lékip i ariv, i èd. Ah, ben, ah oui. Alor, ouais, lo kèr, lo kèr, i mank pa rien. Ah, ben, sé trè bien. Sé trè bien. Mé sa, ouais, ékout Bernard, moin la, alor, Bernard, koman sa va, toi ? Oui, kouzin, lé la, ou lé bien ? Sa va ? Ouais. Alor, zordi, ou kuizine pa ? Non, sé dèrnié tan, ou la kuizine in ti pé. Donk, du kou, la, zordi, i kroiz in pé la min. Nou kit in pé lézot, parske moin, i fo demoun i oi ke néna dot moun isi i fé, ouais. Bien sir, bien sir. Parske anou, sé an ka si la poin nou fé. Oui, anou ranplasan, nou. Nou ranplasan. Toultan parèy. Nou lé rézèrv. Sa, sé konm moin dan la mizik laba, sa, kan i mank in basis, mi pran, kan i mank in gitaris, sé moin. Nou lé rézèrv. Isi, kan i mank in kuizinié, sé ou. Ouais. Hein ? Voilà. Voilà, hein, souvan. Souvan, é mèm mé kan na défoi, na dé jan ki vien, i kuizine pa tro, i vé pa, ou asist azot. Ou asist azot, mé tout batay, sé sa. Ah, bon, lé bon. Ou fé in ji talèr ? Talèr, talèr, kan nora shanté aswar. I shanj in pé de ji zordi oubien konm dabitid ? Non, fé konm dabitid, shanj pa in ékip i gagn. Ah, ben, shanj pa in ékip i gagn, la. Donk, in ji avèk du Schweppes, de lo, du sitron, in pé de ji de kann, in pé de glason a l'intérieur. Mé apré, lé glason, voilà, zordi, hein. Oui, donk, du kou, moin la vi sa, moin vi sa. Nou na tout sak i fo pou fé di ji, alor. Ah, ben, lé bon. Lé bon, alor. Nou, nou arivé laba. Oui, osi, hein. Ah ben, bon, i arvien, i arvien, i arvien, in instan. É in ti big up La Rényon. Hein. In ti big up dan le mond antié. Hein ? Sa i rogard anou. Lé bon. Lé bon. Lé bon. Lé bon. Hein ? É di bann la Madagascar ki rogard anou, sé la chaîne 219 mintnan, hein. Ouais, ma vi sa se matin sur Facebook, la. É mèm dan lé Komor osi, hein. Dan lé Komor osi. Lé bon. Chaîne 219 Madagascar. Voilà, hein. Voilà, Milien vien partaz sa partou. Hein, nou la anvoy pou tout nout kolaboratèr, kolaboratris laba a Madagascar. Dèk ou la mèt la nou propaz. Propaz, voilà. Oui, anou sé bann propazèr. Bon, sé Canal Plus, hein, sèlman sur Canal Plus ke la numérotation a changé à Madagascar et dans les îles Comores. Voilà. Hein ? Et Mayotte fait partie des îles Comores. JJ. Voilà. Jema. Eh ben, Caribou, bienvenue. Caribou, Karimou, bienvenue. Caribou. Caribou, Caribou. Eh, tout bann Maoré, Komorien, la Pascal à l'Austral, big up azot, hein. Ah, sé bann demoun, lé zanti, lé cool, lé cool. Épi apré, i kuizine bien, hein. Ouais. Épi i mèt lanbians. Ouais. Banna i défoul. Marie, si ou antann anou, Marie. Oh Marie, si tu savais toute l'ambiance que tu as mis. Kanal Austral i oubli pa ou. Ah bon ? Marie, hein, ka Marie, hein. Ah, ni amoli. Ouais. Marie, li lé komorièn. Komorièn. É i apèl Marie, li... Non, mé sé konm dan Freedom, sa, kan i ariv Kanal Austral, i di Marie. Dakor. Sé pli sinp. Dakor. Ouais, voilà, konm son non lé konpliké. Mé solman, fo, kan i di Marie, é fo tourn la lang. Marie. Ah bon, dakor. Marie. Bonjorno. Bonjorno. Kanal Austral, i èm aou, té. Ah bon. Bon, alé, mi sa voir Philippe, moin. Alé voir Philippe. Philippe le Chinois. Bah. Philippe laba. Philippe kuizinié. Philippe kuizinié, sa épi laba. Konnichiwa. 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 Sa i tienn, sa i tienn. Bon, Philippe, ou la bezoin kékshoz ? Non. Non. É Philippe, de tanzantan, fo vèy in ti kou la-dsi, parske bann lé shat la, bann lé shat i vèy, sinon zot, hein. Mé la, i pas a koté, hein. Ah, ouais, ouais, dèk la fini, fo kouv ali tout suit. Oui. Ben, ouais. Ou sa asézone ali, la. Donk, ben non, la, mi prépar le poulé avan. Hein ? Mi prépar le poulé. Non, mé fé lé légim dabor. Non, non. Ou koup pa lé légim ? Mi prépar le poulé, apré ma prépar légim. Dakor. Ah oui, sa prépar le poulé dabor. Ouais. Hein, mé bon, si ou vien la, ou koupré, hein, tout. Omoin konmsa, moin, ma alé rod osi dé zépis, moin, pou ou, hein. Anfin, lé zépis, le siav, le sanzut, sak mi trouv, hein. Mé bon. Mé néna in pé de vin shinoi osi, si ou vé, hein. Vin, non, mi sèrv pa. Ah, ou sèrv pa. Non. Bon, ok. Mi sèrv pa vin shinoi. Lé bon, alor. Ma trapé, hein, sa. Dakor. Alé. Bon, alé, alé. Pran pa, i pran pi. Ah, si i pran pa, i pran pi, hein. Ah oui, sé in sort gran galé, mèt de fé. Aïe. Ankor, mèt de fé Kanal Austral. Ankor, konm i di, oh, moin néna in ti sirpriz pou zot. Hein. Ma ni mèt in ti lanbians pou zot, moin. Lé bon, sa fé talèr la, alor. Ah oui, sé in ti lanbians kréol. Hein. Lot son i apèl, fé pèt la sono. Lé bon, la. Ah, ou shant ? Ah oui. Mi vien alé a la batri. James, oui. Hein, apré, James ? Hein ? James Ousdal, oui. Hein, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. James, ouais. Hein, é midi soi la batri, oubien ou na dé mizisien ki vien apré-midi ? Ben apré, konm i di, té pa préparé, ouais, parske sinon sa, konm i di, ouais, konm la, ouais, lé zartis sa, gingn galo lorkès. Hein. Lorkès, ouais. Hein. Mi sa pa manti aou, mank de finansman, mank de tout. É mèm, konm i di, zordi, pou anrozistré, sé in dilèm. Bah oui. In gran dilèm, in gran dilèm. Ah ouais, ouais, ouais. Ah oui, sé in gran trazé. Ah, hein. Mé zordi, konm i di, oh, mi ankouraz tout lé jenn ke, ouais, lé dan la difikilté, mèm ke zot i gingn pa, batay ansanm. Domin, i pèy sa. Hein, mé bon, ok, ou na rézon, ou na rézon. An tou ka, si Kanal Austral isi, i resoi tout le moun. Ah oui. Hein, zot i apèl anou. Nou atann azot. Oui. Hein, lé bon, Milian sora la batri, mi sora la gitar, pi na in not, si na in not la gitar, moin mi sora la bas. Nou la fé in ti morso ansanm, hein. Hein, Milian, li, i adapt, li a tout zafèr, li. Ben, hein, séga, reggae, sé koi ou shant la, sé koi, sé koi ? Mi fé tout. Fé tout ? Mi fé de tout. Lé bon, alor. Adapt, hein, ou fé sak ou vé. Nou va adapt anou, nou. Inkièt pa. Hein ? Mé mi kroi nou na in mizisien osi sèt aprémidi ki vien. Donk, du kou, avèk Alix. É donk, ben, nou nora du moun aprémidi. Sé bon ? Hein ? Ok, alor, talèr, alor. Alé, a tout. Alé. La, ou atak le poulé, hein ? Oui. Sa, sé la kuis de poulé, lé in ti pé pli dir, li, hein ? Oui. Mé le gou lé méyèr, hein ? Hein, ke pran du blan de poulé pou fé in soté, tout sa, i vo myé pran la kuis de poulé dézosé. Oui. É sa, si zot sa va shé la sharkitri a la Gama, laba, zot va trouvé, hein, tou lé zour néna. Prèsk tou lé zour, hein. Oui. Hein, é i kout 13,50 € ou 13,80 € le kilo. Ah, dakor. Voilà. É dan in kilo, néna bonpé, rogard la, dan in kilo, kantité néna. Hein, ou gingn fé manz in bonpé d'moun, hein. Oui. Ben, hein. Voilà. É, ben, dopi talèr, mi di aou konmsa, mi sa rod bann produi, mé poukoi alé rodé, hein ? Mi tourn, mi tourn, mi tourn, mi vir, mi tourn, mi vir, mi tourn, mé mi sa pa rodé, hein ? Sa, mi alé rodé pou ou, hein ? Oui. Hein ? É sa, néna in pé de nèrf dedan, sa. Sa i fé in gro plan, hein ? Oui. Voilà. Bann nèrf la, pa grav, li, akoz sa, koup ali pti. Hein ? Non, lé pa grav. Ou gingn kuizine ali bien, ou ? Oui. Ah, ben, lé bon, alor. Hein ? Ou na in koudmin, an se moman, hein ? Pardon ? Ou na le koudmin, hein ? Oui. Hein. I pèrd pa la min. I pèrd pa la min, hein ? Oui. I voi le kuizinié, la, hein ? Oui. Ah, ben, lé bon, alor. Ok, Philippe, kuizinié, lé bon. Alé. Hein ? Mé la, Babèche, Babèche, kosa ou antrinn fé, la ? Prépar dé ti zépis. Ou antrinn prépar dé ti zépis, hein ? Ladan, sa néna pou tilapia. Ladan, na lay, na lay, zinzanm. Zinzanm. Ouais. Ou mèt piman in ti pé dedan tout suit. Ti pé poiv, ti pé sèl. Ah, si ou mèt poiv, sétadir ou mèt pa piman dan out kari la, alor ? Si, ma mèt dé ti grin, mé... Ah, mé sinon, marmay pa bezoin. Lézé, ouais. Hein ? Parske, Philippe, non, zis la, in ti... Ouais, mé lé bon, pou in ti gou. Ouais, voilà. Hein, in ti gou. Parske... Marmay, mon poison. Hein ? Ouais. Hein ? Ah, i èm kan mèm, li. Hein ? Ou koi, poison ? Oui. Ah. Ah bon. Ah, mon bann marmay, tout i manz poison, machin. É moin, kan moin té pti la, papa té pèsh, hein. Nou té pti, nou té tri lo zo, di konmsa, tri lo zo dan la boush. Ouais, gay sa. Ouais, papa té pèsh lontan, hein, é kan nou té pti, li di anou konmsa, manz poison, marmay, tri lo zo dan la boush. Ah, moin, marmay i èm bien ti poison frit. Ouais. Trankil. Ouais, poison frit, eh, bon, bien, ben. Ti sitron présé dsi, trankil. Ah, ben alor, ouais, dizon nou la Madagascar. Sa i manz. Nou lé dan lé zil. Tilapia, sitron présé dsi la. Sitron vèr, sitron galé dsi la, hein. Ah, ouais, asiz la, la pa bezoin de ri, Madagascar, la, i manz sa tou lé zour. É na pa bezoin de ri, pa bezoin rien. Ah, pa bezoin. É voilà. Bon, ma alé rod zépis pou Philippe, dopi talèr mi di mi sa rod zépis pou li, mi sa pa, moin la. In instan, kab kri isi, moin. Eh, ouais, ouais, mé bon, ma mèt la kri a koté, ma mèt mon nom de fami, alor. Ma mèt mon nom de fami, parske na plizièr... Tout sa, sé sak i fo pou kari lapia, sa, hein. Ah, oui. Sé in kari a la kréol, lapia, hein. Ah, oui. Hein ? Kari lokal. Mé bon, alor, hein. É ou kuizine avèk in gro mont konmsa, fo pa pèr zandarm, waouh. Hein ? I arèt aou. Mé kosa in shat i fé dan la poubèl ? Gard sa, kosa ou fé la ou ? Alé. Alé bat karé loin ou. Alé, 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 ou. Bon, lé bon, nou va in pé manzé talèr. Mé soi zanti, hein, dakor ? Lé bon. Ah, ou zanti, ou. Ah, ou zanti. Hein ? É ou lav ali avan, ou ? Oui. Ou lav apré, hein, la viann, hein ? Tout lé viann, ou lav, hein ? Oui. Ouais. De tout fason, i fo lavé mèm la viann, hein ? Pardon ? I fo lavé pou anlèv in ti pé son gou in ti pé réfrizératèr. Mèm le spinach, i fo lavé. I fo touzour lavé ? Pardon ? Fo touzour lavé. Oui, fo touzour lavé. Dakor, sé bon. Alé, alé. Alor, lé bon ? Bien. Hein ? Oh, avèk glason dedan, i sra bien fré talèr. Kosa ? Hein. Yo. Lé bon, alor. Excellento. Excellento. Bon, voici le jus préparé par Bernard Goût Créole. Lé bon, alor. Ok, alor. Mé lé bon, Bernard. Hein ? Alé. Gout. La, Philippe, la, ou prépar lo brèd ou la, alor ? Oui. Hein ? La, sa prépar brèd, sa prépar tout bann karot, tout bann légim, tout astèr, hein ? Oui. La, parske la, ou la lès lo pork avèk lo poulé maséré in pé. Oui. La, ma lès maséré, lo gou, na lo tan rant dedan. Ah bon, dakor, alor, ok, alor. Oui. Lé bon. Hein ? É kan brèd lé konmsa la, sa lé in pé kosto la, ou koup ali par ti morso, sa va, non ? Mé pa sa dedan. Ou mèt pa sa dedan ? Non. Ah bon ? Moin, mi mèt ali, moin, mi koup ali par ti rondèl dedan. Oui. Apré, mi mèt ali avan, mèt lo brèd. Moin, li kui in ti pé. Li lé pa dedan. Li lé moin dir, an tou ka, ke lo karot, hein. Ah bon ? Ah, ben oui, li lé moin dir ke karot, la, lo gou, la. Oui, karot, apré, i fo pliché. Hein, karot, fo pliché. Oui. É bon, alor. Ok, alor. Hein, ouais, sa, lo gon, la. Oui. Sa, i koup lé bon. Voilà, sa, tout de suite, non, li mèt ladan. Zèt pa, zèt pa dan la poubèl. Mé donn sheval laba pou manzé. Ah, dakor, la. Ah oui, donn zanimo pou manzé, si ou mèt pa dedan. Ah, ben, lé bon. Bon, mé la, sa, ou nétoy ali, lav ali, apré, sa koup ali an morso, la, alor. Éfèy oubien koup an ti morso ? Pardon ? Éfèy ali oubien koup ali lo brèd, la ? Mi bat ali, apré, mi koup ali. Oh, bat ali alor. Oui. Mé bon, mani oir koman bat ali alor. Fé mal pa li, hein ? Oui, hein ? Fé mal pa li tro. Non, sé pa mal. Bat ali, hein ? Ah ouais. Je bats la campagne, tu bats la campagne. Ah, ou bat brèd ou ? Hein ? Ouais, ou koné pa sa, ou je bats la campagne, il bat la campagne, hein ? Lé bon alor, mani oir in instan, hein ? Lé bon alor. Ok. Ah bin, sé la ou té, sa sé bon, ya. Oui, top, ya. Lé top, ya. Donk la, ou sa razout poison dedan. Ah oui, alé, fo mèt sa pou nazé. Fo fé naz ali, alor. Ah oui. Lé bon, fé naz ali. Fé naz. Naz dan la sos. Hein, i naz dan la sos. Aïe. Bien épisé, konm i fo, poison bien nétoiyé. Ouais. Sé la ke sé bon. Ah, kisa i nétoy sa, Babi ? Sa oubien ? Ah, non, non, non. Hein ? Ah, le pêcheur, le pêcheur. Le pêcheur. Ah, bon. Ah, li la di, nou tout lé pêcheur, hein. Ouais. Mé nana i pèsh bonpé. Ah, ouais, ouais. Babi, ousa ou trap poison la, ou ? Sé sa, la rivièr. La rivièr ? Bin, mi koné, mé rivièr Sin-Zan. La rivièr Sin-Zan, voilà, ouais. É ou la trap ali koman, a la lign oubien ? Non, voilà, ma mèt in ti vouv par la. In ti vouv. Hein ? On travay trankil. Voilà, hein. In ti vouv pou lé jan ki ékout, lé pa La Rényon, sé in nas. Voilà. In nas, hein. Ou voi sa, Philippe ? Oui. Son ti kari poison. Oui, hein ? Kari poison. Hein, ti kari lapia, hein ? Lapia. Li éséy, hein, lé pa in shèf. Hein ? Mé bon, ouais. Li débrouy. Li débrouy. Voilà. Bon, lo marmit lé pa tro pti, non, lé bon. Sa va alé, i mank ankor dé pti santimèt, mé bon. Ah ouais, lé bon, li va alé, li va alé, li va alé. Lé bon, la, OK. Alé. Bon, ou tourn ali in ti kou la, astèr ? In ti kou, pou li gingn sos isi. Sa lo moman, i fo tourn ali. Sa lo moman, i fo tourn ali. Ah oui, apré, tourn pi ali la. Apré, mi sekoué. Apré, sekoué ali. Hein ? Mi tourn in ti kou. Ouais. Konmsa. Mé li lé in ti pé dir ankor la, donk i pé tourn ali. Oui, la, li tourn. La, li désharm pa, ouais. Li désharm pa, é apré la, si li tourn, li désharm. Ah, ben oui, voilà. Sé sa lo sekré lo poison, an fèt. Ouais, ouais. Hein, hein. Sé la fo donn la sos. La, fo mèt in ti pé dolo. La, fo mèt in ti pé dolo dedan. Pou li gingn in ti pé la otèr. Hein. Sé bon. É apré, mi sekoué dé, troi ti kou. Ouais. É apré, lé bon. Ben, lé bon, alor. Voilà. Bon, Sivadji, koman sa va ? Té, erèzman, nou na linz isi, ouais. Lo ti kou d'linz. Lé bon, la. OK. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. OK. Ben, sa, sé Calix, sa. Koman sa va, Calix ? Bonjour. Ou lé bien ? Sa va, sa va, mèrsi. I fé fré. Ah, lo tan i gat anou, la. Lo tan i gat anou, mé i gat pa nou isi, li. La mode, li grat toultan. Ouais, voilà, ben, se matin, ma trouv Émilie Vara, moin, konmsa, sa fé la kuizine, la pli i tonm. Mi di, ben non, lé in pé kouvèr isi. Ben, kan la pli i tonm, li shant pa, li. Ben, li shant osi. Ben, nou osi, kan la pli i tonm, nou fé kuizine. Ben. Voilà, voilà. Ou la vi Philippe avèk son... Ah, Philippe avèk son aswar. Hein ? Bon, i fé aou plézir oir in pé Philippe. Ah, ben, i fé lontan. I fé lontan, Philippe, hein, Calix, pa vi aou, hein ? Oui, sa fé lontan. Sa fé lontan, pa vi vréman. Ben voilà, voilà. Nou abit pa tro loin, hein. Ben oui, i abit pa tro loin, sa. Oui, ben, ou la Ravine, ou ? Zaviron, Zaviron. Mon kartié, non, moin, moin kèlkin la Ravine dé Kabri. Tout domoun i kroi ke mi kèlkin Tampon, mé pa kèlkin Tampon. Ma la grandi dé koté, ma la grandi shé ma granmèr, shemin Salmé, é Ravine dé Kabri, shemin Diagonal. Ah bon ? Ouais. Bon. Nou néna dé koté la. Ouais. Shemin Salmé é shemin Diagonal. Ah, dakor. Mé granparan, shemin Salmé, é momon, papa, shemin Diagonal. Ah, lé bon. Dèrnièrman, té su Zaviron, lané, na 2 zan. Hein, Philippe ? Pardon ? Té su Zaviron, na 2 zan. Pardon ? Té su Zaviron. Nou toujour su Zaviron. Ah bon, dakor. Ah bon. Bon, lé bon, lès ali travay. Oui, travay, ou fé. La, ou ariv, ou tann anui ali. Hein ? Oui, oui. Demoun pou rod amoin laba dan lo sud. Si, mé in foi, li kroiz amoin Zaviron, vréman. Hein ? Li kroiz amoin Zaviron. Ah bon ? Ben oui, sé pou sa, parl amoin Zaviron. Ah, ben. Bon, mi lès aou in ti bonjour, bann la, na Babiche lé la, hein, apré na Adam, Adam. Hein ? James. James, James. É ou la rajout in ti pé dolo dedan, Babiche, hein ? Ah oui, la, omoin konmsa. Pardon, eskiz amoin. Bouz dé, troi ti kou, pi lé parti. La li naz. Hein, la li naz in pé, hein. La, sa noyé, hein. Bon, voilà. É ou la vi koman poison i naz isi. Hein, mèm, poison dan marmit i naz, mèm la piay i naz. Isi, poison i naz dan 38 santimèt. 38 santimèt dolo. Ouais, bon, OK, bon. La, kan ou kouv ali, ou lès toujour in ti pé su lo koté, konmsa. Voilà. Konmsa, li sèk. Omoin, li sèk in pé. Bien, trankil. Ah, ben, lé bon. Voilà, voilà, voilà. Antretan, isi, Philippe, li koup toujour son karot. La, ou koup ali ti, ti rondèl konmsa, lé bon ? Oui. É bon. Ou la pankor bat lo brèd, ou la, hein ? Non, kan ou bat lo brèd, ou di amoin, hein ? Oui. Mi vien oir si i fé mal ali, moin, la, hein ? Ah oui. Lé bon, hein ? Dakor. Lé bon. Ou pas in krèm de tèt, ou ? Non. Ouais. Mé poukoi ? Non, sé la grès, sé la tèt, la grès, la grès la tèt. Hein ? La grès la tèt mèm, i fé bouyi. Ah bon, ben, kan lé vot i bouyi pa, ou, hein ? Parske li mèm la pankor, hein, ouais, son shové, son tèt i bouyi pa. Mi raz lo matin, mi raz lo soir. Ah, ou raz out tèt, la. Mé koman ou raz out tèt kan ou lé tousèl konmsa ? Pardon ? Koman ou raz out tèt kan ou lé tousèl ? Moin, mi gingn raz amoin mon figir kan moin lé tousèl. Non, ben, mé la tèt, koman i fé ? Koman raz amoin la ? Moin té koup amoin, moin té blas amoin. Ah bon ? Mé apré, avèk lo tan, moin la pran labitid aprann raz amoin. Hein, hein. Voilà. Mé li osi, li raz tou lé matin la tèt, ou ? Défoi. Hein ? I dépan, i dépan. Si la sort tro, la mi tir, moin. Ou gingn avèk in razoir normal ? Ouais, razoir normal. Bann razoir konm la, la, i koup pa sa. I koup, i pran sèt troi lam, moin, troi lam. Troi lam, hein ? Gillette G3. G3. Mé, eh, ouais, fé pa la pub pou zot, mé sé Gillette G3. Konm i bèz an bié, li rak mèm, li. Li rak mèm ? Hein, ah bon ? Apré la, si ou fé tou lé zour la, la pa bezoin ou rak out tèt a fon toultan. Hein. É si ou fé pa tou lé zour, ben, oblizé mèt prop, hein. Ah bon, dakor. É ou raz la tèt tou lé zour ? Kan ou raz out figir, ou raz la tèt osi an mèm tan ? Moin la raz lo soir, lo landmin matin, défoi, mi arpas in kou d'razoir. Parske ou vé èt bo. Ah, ouais, ouais. Parske ou vé èt bo. Oui, non. Non, pa késtion èt bo, sé késtion labitid. Parske parfoi, la, ou koné poukoi mi raz mon tèt ? Parfoi, néna dé ti shové ki pous, i fé dé bouton. Ouais, i fé pa, i fé dé ti bouton. Voilà, i fé bouton, é mi oblizé fé razé le matin é le soir. É kan i pous, sa... Deux fois par jour, lé kontrégnan kan mèm, hein ? Pardon ? Lé kontrégnan, sétadir k'i fo ke deux fois par jour ou raz la tèt. Ben, mi fé le matin. Non, mi fé le soir. Ouais. Le soir, fo alé a la retrèt pou sa, non ? Apré le matin, parèy. É akoz ou raz pa out soursil ? Ah, ou raz soursil, ou ? Non, lé mèm pou spi, moin. Ah bon ? Non, moin, sa va shé kèlkin ki fé pou moin. Esthéticienne, esthéticienne. À Saint-Pierre. Esthéticienne. Oui, esthéticienne. Sa va, esthéticienne. I fé Saint-Pierre. Pou lé soursil ? Ah, i fé le né, tout. Ah bon ? Fé zorèy, oui. Ah, dakor. I fé le né koman ? I tay la plim dan le né. Oui. Hein, dan léléktrisien, i fé pou son zié é pou son né. Un électricien ? Éléktrisièn. Ah bon ? Oui, donk i mèt kouran dedan ? Mi koné pa si i mèt kouran, moin. Ben, i mèt kouran, non. Si, i mèt la La kol. La kol. La kol, kol zoizo. La sir, la sir, la sir. La sir, la sir. La sir shod. Voilà, konmsa. Apré, i atann kan fini sho, fini bien, parske... I di, ou réspir in kou, apré i ral tout in kou for. Pardon ? Non, lé pa la, lé pa la. La, li la pankor fé, li. La tèr la, li pas débrousayèz. Ah bon ? Kan kèlkin Saint-Pierre, souvan mi sava laba. Ah, dakor, alor. Ah ben, bien, alor. Ah, oui. Hein, i fé mayo osi ? Fé mayo, tout ? Fé mayo ? Bah, non, non, mé sa, i fut in tan, moin té koné pa, moin, kan banna té di i fé mayo, sé koi ? Mé ki mèt mayo d'bin, ben, moin, mi té koné pa, moin. Mintnan, mi koné. Té, mi fo atann, mintnan 58 an pou konèt kosa i vé dir mayo. Mayo, banna i bèz, i fé la form, sa, non ? Ben, mi koné pa, moin, di amoin mayo. Ou sa, mi sava. I fé isi, i fé le né, i fé lorèy osi. Ah, zorèy osi. Voilà. Non, mé donk, ou raz zorèy tout, donk, mèm dan zorèy, na pi la poil, rien, ou ? Ah, ben, i anlèv, i anlèv. Ah. Banna i travay bien. Ah, i travay bien, alor. In zour, ma amenn azot isi, Jean-Claude. Ah, mi sa pa, moin. Non, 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 non. Amenn banna isi, oui, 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 mé mi sa pa, moin, mé sa pa, moin. É, ah, ou fé ke la tèt, le vizaz. Hein. É lézot plas, ou fé pa ? Non. Le tors. Le tors, le tors, le tors. Lestoma. Lestoma. Défoi, oui. Défoi, oui. Oui. Hein, kan ou néna in randévou ? Oui. Ah, kan ou néna in randévou. Mé moin, mi fé... Kan ou néna in randévou, li fé lestoma. É anba, anba. Ben, i dépan, ouais. É kan ou néna in randévou. Kan ou néna in randévou. Voilà. É in fi mèm i fé ? Sa ti shèn, aou mèm ? Aou mèm ? Ah, sa sé de l'autorazaz, sa. Non, mé banna i fé osi sa. Hein. Oui, banna i fé sa. Mi fé dé trik konmsa, mi pé fé moin mèm. Voilà. Ouais. Pé fé ou mèm. Sa fé konmsa, ou fé ou mèm, ah ouais, pa donn in fi pou fé out travay. Non, mé son travay, sa, li, koman i apèl sa, esthéticienne, banna i fé, zot mèm i fé sa, zot néna bann institut. Fo pa ou la ont fé sa. Moin, mi pé fé dé trik, mi fé moin mèm. Ouais. Parske li pidik. Pardon ? Parske li pidik. Oui. Navé in koifèr toultan, moin té sava shé li. Pardon, li lé ankor la mèm, sa fanm lé désédé. Li apèl Antoine. Pa tou lé zour, pa té koifé shé li. Ben apré, ma pri in abitid, ma pri in abitid aprann raz amoin. Voilà, ma pran in abitid raz amoin. É sé ziska lèr mi raz amoin. É mi, ou koné, la, si mi lès shové pousé la, va fé bouton, mi nora shové noir, mi nora shové blan. É kan na shové blan la, ou oi kan i komans fé bouton la, la komans graté, i zèn aou la. Ah ben oui, sé pou sa mi raz toultan. Bon, nou arès pa parl kapilèr, nou sava parl plito soté por, soté poulé. Li lé antrin prépar son karot, li, hein. Ouais, ouais, mé bon. Li lé antrin koup son karot, li, hein. Mé bon, ah, nou, alé koup son karot. Alé, alé, ben, mésyé, koman i apèl ali ? Philippe. Mésyé Philippe lé antrin koup son karot. Gardé, ouais. Mé bon, alor, regard. Nou la fé Shaolin, ouais. Pardon ? Fé bann trin Shaolin. Fé bann trin Shaolin. Tanzantan, ouais, i ariv, mi sava fé bann trin boudis, mi mont an Chine laba, mi fé mon afèr. Shaolin. Ah oui. Oui. Ben, mi di aou, sé in travay, sa. Sé in travay, mé... Ben, ou sa laba, ou pa dépéizé, ou ? Non, sa va fé in tour laba, ouais. Fé in tour laba, alor. Ouais. Pa tout suit, mé in zour. In zour. Atann pa tro lontan, hein. Parske ou koné nou vièyi, hein. Hein ? Atann pa tro lontan, hein. Non. Mé bon, sa va. Avan. Avan, banna i trap anou, mèm anou, la, vo myé mèt sa tout suit. Kan néna in afèr pou fé, la, atann pa tro lontan. Myé fé. Ben oui. Hein. Oui. Bon, mi arvien oir aou kan ou bat lo brèd, hein. Oui. Sé bon ? Mé bon. Désann. I fo li désann la, in ti pé, hein. Fo lès désann rédui. Fors de fé. Ah, fors in ti kou de fé. Alé, fors de fé pou moin. Fors in pé de fé. In ti boi. Sa sé mon, ah, ma shine komi, hein. Ah, ou néna komi ? Ah, ah. Ouais. Ah, sa komik. Ma pran shanté pou èd amoin. Pa pran in komik. Hein, pa pran in komik. In komik. Bon. Bin la, avèk dolo la, lo poison i kuira pa tro, tro la ? Non, i kui bien, hein. I kui bien, hein ? Li kui, san, li rès trankil la. Bin, lé bon alor. Ok alor. Hein ? Hein ? Sa va, do fé i mont. La, do fé i mont. Antretan, ah, ou koup zoignon an kat alor konmsa, hein ? Oui, apré, koman ou apèl sa, ou zoignon la tèt ? Oui, zoignon la tèt. Zoignon la tèt, ou apèl sa ? Oui. Hein ? Lé bon. Apré, ou fé ali konmsa alor ? Oui. Ah bon, dakor. Pou lo soté légim la. Pou fé in soté de poulé o légim konmsa, i fo éfèy ali konmsa, hein ? Oui. É bon. Ou mèt in pé kotomili osi dedan ? Kotomili. Lé la, ma amenn kotomili la. Ah non, mé pa. Ah, ou mèt pa kotomili ou alor ? Non. Ah oui, ou, demoun lo sid ou, donk i yèm pa tro kotomili, sa, laba. Hein ? Non, kan ou fé in afèr shinoi, i fo pa mèt kotomili dedan. Ah bon ? Bin, pou tomat an Shine laba, banna dan tout pla shinoi, na kotomili, hein. Non, mé, ah, i dépan. Hein, moin, ma té dan tout lé vil laba, Kanton, ouais, in ti pé partou. Dan shak pla kan i ariv, na kotomili dedan. Mé pa moin. Ah, ou mèt pa, alor, ou pa apri konmsa, alor. Non. Lé bon, alor. Mé pa mèt. Mèt pa, mèt pa. Fé konm ou fé. Bin, domin, konm moin na mon travay la, bin, mi sèrv pa kotomili, moin. Sèrv pa kotomili ? Non. Donk, malbar i viendra pa manzé shé ou, alor ? Non, va vni manzé. Hein ? Mé mèt pa kotomili dedan. Ah bon, mèt pa kotomili dedan, alor. Kotomili, kan ou ashèt konmsa, sé par égzanp, kan ou fé in sivé lapin, in sivé kok, in sivé kanar. In sivé, ou mèt kotomili ? Ah bon ? Voilà. Dakor. Voilà. Moin, plito dan masalé, moin. Pardon ? Moin, plito dan masalé, mèt kotomili. Oui. Bin, mi mèt pa, moin. Ah, mèt pa, alor. Bin, lé bon. Bin, fé konm ou gingn, hein. É la, sé janbéri ke zémé la, ou sa mèt ali osi dedan, la, alor. Oui, mi mèt osi avèk, hein. É lo shou osi ? Mèt in pé lo shou osi dedan ? Lo shou osi, oui. Ah, voilà, moin gingn in pé de konsistans. Oui. Hein ? Oui. Lé bon. Voilà, mi fé sa. Lo tan la, karot. É apré, ou fé sot ali in instan. Apré, i rès solman lo, la, i ariv midi, midi é dmi. Ouais. É lo ri, pèrsone pankor mèt lo ri o fé. Oui, lo ri, pankor mèt. Voilà, pankor mèt lo ri o fé. Gingn mèt lo ri, kisa i gingn mèt lo ri o fé la ? Atann, na Rodin, na Rodin, mèt lo ri o fé. Sé bon, sé bon. Atann, Rodin, moun mèt lo ri o fé. Atann, nou va Rodin, moun mèt lo ri o fé. Atann, Rodin, voilà. Mé sa, ouais, ékout, madam, mèt lo ri o fé. Madam ? Hein ? Hein ? Donk, in ti késtion pou domann aou. Hein ? Banna di amoin. Hein ? Atann, moin na konsèy, Rodin, moun mèt lo ri o fé. Bin, ma mèt. Ah, ou sir ? Oui. Ou lé sir ? Fo zis di amoin la kantité fo mèt. É ou di, ba, vèy marmay. Li va véyé. Li va véyé son marmit é son marmay. Ah oui, nora dé shoz a fèr. Ou kalkil in boug i fé dé shoz a la foi, ou ? Bin, li va éséyé. Li va éséyé. Koman nou, nou gingn fé ? Ah bon, dakor, alor. Nou, nou gingn fé, li gingn fé. Pa konstitié parèy. Lé kapab fé si li vé vréman. Lé bon, la, lé bon. Mé la, sa va mèt do ri o fé, vien oir in instan, hein. Lé bon, Babiche. Vien avèk moin. Li di, Babiche, vien avèk marmay, sa mèt do ri o fé. Ouais, ouais, on fait le tonton, machin, on fait le tonton. É la, osito di, osito fé. Donk, sé ou ki mèt do ri o fé. Oui. Hein. É la kaz, kan mésyé Babiche, laba, i fé kui manzé, ou mèt do ri o fé toultan ? A kèl, ou di in sekré ? Non, di amoin. La kaz lé rar, li fé kui manzé. Gard sa, la, li fé kroi. Sé soi moin, soi son papa. Li fé kui kan li invit lé jan, sinon sa, li fé pa. Ah bon, dakor, dakor, dakor. Ou la vi koman i lé, bann boug la, la, hein ? É sé in sekré, hein. Cuisinier du dimanche, hein ? Cuisinier du dimanche. Voilà. Lé bon, ok, alor, lé bon. Bon, mi lès aou lav lo ri, pi mèt o fé, pi apré, nou artrouv talèr. Lé bon ? Lé bon. Lé bon ? Alé, ok. Talèr. Patrick, kisa i lé sa ? Sé dé dsou, non ? Ouais, ouais. Dikondo Rocco. Dikondo Rocco, la ni isi, li. Ouais, fini shé nou isi, li. Hein ? Li la donn anou son album, son dernié album. Hein ? É mi sa ofèr ali a kèlkin. Ah ouais ? Ouais, mi sa ofèr ali a Alain Palani-Caroudin. Alain Palani-Caroudin. Alain, sé in kamarad amoin. Li fan, ah, li, li yèm shant. In ti bonjour, Alain. In ti bonjour, Alain. Ouais, big up à tout là-haut, là. Alain Palani, ou koné Alain Palani, hein, avèk Ariel, son madam, hein, é tousa. É donk, du kou, li yèm sa, mé mi koné pa si, in klé USB. CD avèk klé USB, sa, dan la... Ah, dakor, dakor. Apré, na lot afèr. Ouais. Mé bon, li lé jenn la dsi, hein. Sa, é momon la di donn aou sa, Eric Velechi. Ouais, Eric Velechi. Ou koné ali ? Oui, mi koné Eric Velechi, ouais. Donn sa, sa, Jean-Claude, parske li sa i apèl aou, li té gingn pa. Hein, dakor. É lo, ali, li shant morso, son morso la fé koni ali, sé Non, momon, plèr pa. Ouais, ouais. Kan mèm, hein ? Ouais, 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 hein. Lo gayar, lo slow. Bah ouais, ouais, ouais. Ok. Ah, li la. Sé pa di ke sé di bat brèd. Bat lo brèd. Li sa batay avèk ou koi ? Non, sa tap lo brèd. Ah ben. Hein ? Lo brèd lé méshan. Lo brèd lé méshan. Hein ? Voilà, voilà, voilà. Eh, bon, Bernard, Laba, sa tap brèd. Tap, ah, lé vré, tap si brèd. É sa tap lo brèd. Ouais. Ou sé, sa sézi ali. Non, non, la di konmsa, sa donn, sa frap lo brèd. Ah, sa frap lo brèd, alor. Bon, sa va, sa va, Philippe, alor. Alé, atann, la, ou pou bat lo brèd. La, sa tap lo brèd, alor. Oui, la, mi bat lo brèd. Koman ou bat lo brèd ? Ah, ou fé konmsa, alor, ou bat lo brèd. Oui. Oui, sof ke ma pa mal ali la. Parske, ah, poukoi ou fé sa ? Omoin konmsa, li kui pli vit. Oui. Li kui pli vit, hein. Oui. Èske ou la bezoin k'in brèd i kui pli vit ? Oui. Ah bon ? Eh ben, mé ti koné pa, moin, sèt teknik-la. Ouais. Lé myé konmsa. É voilà. Bon. Sa, sé in brèd i gingn koulisman. Voilà. In brèd koulisman. Mé, waouh. Oté. Ou va koup ali ankor ti morso konmsa, alor. Ouais. Eh ben, lé bon, alor. Ouais. Hein ? La, zordi, ma aprann in afèr. Ma aprann koman in brèd i gingn koulisman. La mi mèt pa ladan parske la pa de basine, hein. Ouais, mé pa bezoin de basine, hein. Lé bon, ya, hein. É la, li libèr tout sé zarom la, alor ? Oui. Ah bon, dakor, alor. Lé bon. Konmsa, in ti pé la. Ouais. Mé atann pa, ou koz tro dousman. É, lé normal ou koz dousman, la ? Non, non, sa sé dé problèm, sé par rapor a mon zorèy, sa. Ah, dakor. Parske kan i atak lorèy, i atak los. Ah, dakor, dakor. Donk sé pou sa moin lé oblizé fé dé gro pa, aprosh o pli pré. Omoin, konmsa, mi antann ou. Ah. É kan banna i fé dézord déor, mi antann pa ou tro. Eh, dakor. Lé pa grav, hein, hein. Oui. Di moman mi voi kosa ou fé, lé bon, hein. La ou bèz, la. Eh ben, di don. La, li gingn bèz, bon, ya. Hein, mi koné pa kosa i vé dir lo mo koulisman. Hein, mé la, li gingn koulisman, ya. Lé myé ke, mé ouais, na moun kan i pran ot soutine la, la, i fé konmsa. Sé pa la pèn fé sa. Sé pa la pèn fé sa. Mi fé konmsa. É voilà. Ben voilà, sé in teknik. Nouvèl teknik. Voilà. Bon, Patrick, ou alim do fé pou... Ah, oh, sa va vit, do fé la. Do fé la, in pé trèt, sa. Ah oui. Li lé trèt, do fé la. In instan. Voilà. Ou la vi do fé koman li lé trèt ? Do fé parèy volkan. Hein, hein. Ah, nou, nou na in kaskèt, li la sorti avèk sa, li la sorti ke Kanal Austral. Ouais, mé ouais, ma vi out vidéo osi, bann kamarad. Sa Bruno, sa Bruno. Fé in ti koukou banna. Bruno, big up aou Bruno, lé Maurice, sa. Hein. Ben, big up ali laba, é big up lékip Hertz. É Fakir Diouache, lil Maurice, big up azot. Joe Mergy, big up aou, tout domoun i suiv Bruno, Ultime Car Design, big up azot, é banna la di, sé ke zot i vé fé kui manzé, kou. Lé bon. Voilà. Ok, alor. Lé bon. Tiens bon, ansanm, nou larg pa. Ok. Nou lé konèkté. Bon, kari poison lé bon, hein, sa va, hein. Lé parti, hein. Lé parti. Atann, sink minit, lé bon. Lé bon. Alor, Babi, ou fé in ti sos piman ? Fé in ti sos piman vit fé, konm lo shèf i di. Hein. Avèk son gro zoignon. Gro zoignon, piman, lo sèl. Voilà. In ti pé, ti pé vinèg. Vinèg dedan. Bien sitron, konm ou vé. Ouais, nana lo sitron. Ben, ouais, ouais. Sinon, in ti sitron. Ouais, mé fo flat Bernard. Fo mi flat lo barman ? Ah, fo flat barman la, parske néna sitron isi. Ah, dakor, lé bézé la. Si in malbar, mi koz avèk li. Ouais, sé malbar, sa. Lé bon la. Sé malbar, sa, lé bon la, ok. Bon, out kari i shof la, Philippe. Lé bon. Bès in pé lo fé. Bès in pé lo fé. Lé bon. In sos zoignon, zoignon blan. Hein ? Ah oui, lé pa rasis, moin, hein. Bon. Non, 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 non. Zoignon blan, lé pa grav, hein. In sos, parske bann gro zoignon blan konmsa, lé bon pou fé salad. Voilà. In salad zoignon avèk piman dedan. Voilà. Voilà, voilà. Babichou, piman lé bon la, alor. Sa zoignon i fé dolo, sa, hein ? Ou koné ? Vit fé. Hein. Apré, ou mélanz avèk in pé zoignon kri, alor. Lé bon. Sa fé revnir lo poulé dabor, hein ? Oui. Ou fé lo poulé, hein ? Oui, lo poulé. Voilà, lé bon. Mé la, sa va fé lo poulé. Malo la kuizine osi, la. Malo, sé son kui. Mé si li tir son kaskèt, li rosanm Shinoi osi. Ou la vi sa, Malo ? Ah, Shaolin. Shaolin, li, bin. Lé bon, ok. Travay konmsa. Donk la, li lé bon, la. La, ou bouz konmsa, li dans, ya. Li dans. Ouais. Ouais. Mi voi ali, mi voi ali, la. Koné pa si lé bon. Bin, lé bon, dan in instan, la fine rédui, la, prèsk rédui. Dan 5 minit, lé bon, ya. 5 minit, lé bon. Trankil. Lé bon. Ok, alor. Bon, li lé pa tro kui, la, hein, parske la, li lé kui, hein. La, li lé kui, hein. La, li lé bon. An plis, di amoin konmsa, sé in bann jenn lapia, sa. Jenn lapia, li lé in pé pli dir. Li lé in pé pli koryas ke le bann gro. Bann gro, li fine désharmé, hein. Désharmé, hein. Oui. Pou le tan, li té dsi la, mé la, li rès fèrm, hein. Ah ouais, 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 dakor, alor. Konm in jenn ti maniok. In jenn ti maniok. Lé bon. Lo gro fé la mous, sé la, non ? Oui, bin. Sa di bien konmsa, hein. Lé bon, li voi, li voi, li pous ali in ti pé la. Sa sé lo gro, li pous pa konmsa, li gingn rien. Hein. Lé bon, ok. Lo péshér ki fé kui. Lo péshér ki fé kui, ba oui, hein, sa va, va. É la, dan lo sos la mèm, dan luil la mèm, ou razout lé légim la, hein. An komansan par lé pli dir, bien fé inn par inn. La, nou mèt inn par inn, la. Inn par inn, hein. Parske néna lé dir. Néna lé dir ? Voilà. Ah, dakor. La, konm la, mintnan, nou pran zoignon. Zoignon ? Non, karot. Sé karot, li di la, hein ? Fé mayi dedan. Fé sanblan gouté in pé. É lé brat dedan. Babiche, ah, out poison la fini ou la, alor ? Ouais, lé bon, ouais. Ou lé bon, la ? Ouais. Hein. Bon, ouais. Lé bon, ya ? Mèt in ti pé la sos kan mèm, in ti pé la sos, in ti pé la sos, mèt dési lo ri. Pou kolor in pé lo ri. Voilà. Kolor in ti pé lo ri, hein. Lé bon. Fo sali in ti pé la min, koman sa fé konmsa, hein ? Ah, i fo sali la min, ouais, ouais. Hein, i fo dosou lo zong, lé zone. Hein ? Si ou pa kari kréol, lo zong lé pa zone. Hein, lé bon. Mé dir lo safran, pa bon. Bin, lé bon, voilà. I fo manzé kan mèm, solman, hein. Koman, kan mèm, hein ? Ah ouais. Mi voi ali, mi voi ali, bin. Banna osi, laba, sa va, hein ? Ah oui, banna, ah oui, i avans, i avans, i avans. Non, lo... Sa, sé poulé, sa. Sa, sé poulé, hein ? Voilà. Parti dézièm round. Sa, sé kèl, sa ? Lo por. Ah, la, sé lo poulé dabor. La, mintnan, sé lo poulé. Sop si por. Ouais, avan, sété lo sop si poulé. La, sé lo sop si por. Sa i apèl sop si, li apèl soté. Sop si. Ah, ou ke sa préfèr, lo por ou lo poulé ? Lé dé i komans par P. Lé dé i manz pa. Lé dé i komans par P. Non, mé sa fé plézir. Oui, sa manz in kou d'poison, ya. Eh, tout lé bon dan lo koshon. Ouais, mé sa fé plézir, oui, ya. Alé manz in poison, li, avèk lo P osi, hein. Ou romark, tout, zordi, tout lo bann kari i komans par P. Por, poulé, por, poulé, poison. Eh bin, por, poulé, poulé, por, poulé, poison. La cuisine des trois P. Ouais. Hein, la cuisine des trois P aujourd'hui. Alors, faut être en paix. En paix. Et en paix avec soi-même. La cuisine des trois papas. Alors. En paix avec soi-même. Voilà. C'est bon. Ou ariv aou ? Non, mi di koman, la proshèn foi, la, fo komans la kuizine, émision kuizine, 5 èr di matin. Ah bon ? Pa pou tout lo moun, solman. Ouais. Ah bon. Néna demoun tèlman lé minisié. Zot i pran lo tan, é zot i pran, ah. Mé solman, lé bien, solman, hein. Ouais. Manzé lé prop, tout, ouais, tout, kan la fimé lé prop, lé prop. Ah oui, ouais, ouais, bin. Mé pou manzé, la, kèl èr la komansé ? 1 èr é dmi, la. La komansé midi, 10 èr. 10 èr é kar, koman la komansé ? La, lé 1 èr é dmi. La, kan sof karay. Ah. Bah oui. Ou la vi Patrick avèk in vès ou ? Ah, Patrick, Patrick, in pull ? T-shirt la avèk Monsieur Bédier, la, sa. Monsieur Bédier ? Monsieur Bédier. Joé Bédier. Patrick. Ah, Joé Bédier, ah oui, le t-shirt la, la. Simplicité, marké de... Oh, oui, simplicité. Simplicité, voilà. Nou dan la simplicité, zordi. Voilà, voilà. Ok, mé la, nou na de fé dan marmit tout la. Eh, la pa d'fèy pou par la, la ? Dan lo karay, pa grav. La mèm shoz avèk lo por, in ? Pardon ? La mèm shoz avèk lo por. Oui, la, nou fé avèk lo por. Avèk lo por. Bon. Sa manzé sivadi ? Banna i di konmsa, i yèm por. Alor, ou fé por ou poulé, tout sak lé manzé shinoi. Ben, lé dé, in, lé dé. Lé dé ? Lé dé. Ouais. Mélanz, sa, mélanz. Mélanz. Ou manz por, oui. Ben, manz por, oui. Ou manz pa koshon. Sos d'uit dedan, in ? Sos d'uit ? Oui, sos d'uit. Sos d'uit. Mé in ti pé la, sra pa in pé salé la, non ? Sra pa in pé salé, non ? Adi, li koné son afèr. Li zèr son bone proporsion. Adi, li koné son afèr, in. Bon. Lé tèn de fé, li mélanz sos d'uit tout de suit avèk li la. Alor, out ri lé bon, lé kui ? Oui, lé kui. In ? La bien kui ? La bien kui. Ah oui, sir. Sa va, pa sa lo ri la. Sir, mon fi fine manzé avan tout demoun. Dakor. Dakor, alor, bon, ben, alé, sèrv aou alor. Alé, alé, sèrv aou alor. Malo, aou poulé é poison, oubien solman poulé zordi ? Non, non, poulé, poulé. Ah, poulé. Si lavé poin poulé, moin té bon poison. Ah bon, poison la tro lo zo ? Non, non. Mé Milien, li, sé poison, li, in. Milien, sa sé poison, in ? Non, zali. In. Kari tilapia. Kari tilapia. Arèt sa. Kari tilapia. Ouh la la. Bon. Bon apéti tout, tout. In ? La pil tonm laba, mé si nou manz tout o bar, té la mèm. In, nou manz tout o bar, in. Omoin konmsa, Richard, ou manz o bar. Ouais. In ? Lé bon ? Sa va shanzé in pé. Sa va shanzé in pé. Épi nou lé pa nonbré zordi. In ? Voilà. Bon, Sébastien, sa va alor, parske, ouais, sa va, nou na in bone émision de kuizine zordi. Ouais, donk, mèrsi Philippe. Merci, merci beaucoup. Il m'a dit bientôt il va ouvrir un restaurant de Tampon. Ouais. On attend ça, hein. Voilà, on ira faire un tour. Et puis merci Babiche aussi, il a fait le kari lapia. Poisson, ouais, voilà. Tilapia. Ouais. Madagascar, on appelle ça tilapia, ici on appelle lapia. Ouais. Nou anlèv le ti, nou, devan. Ouais, voilà, voilà. Hein, pour une fois. Anou, sé toultan ti piman, ti salad, ti machin. É la, pour une fois, pou le lapia, nou anlèv le ti devan. Hein ? Ouais, ouais. Bon, sa va alor ? Ouais, ben, ça va. On nous retrouve la prochaine fois. Comme d'habitude, hein ? Bah ouais, sur Kanal Austral. Bien sûr. Allez, à bientôt.